Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Myanmar eina yāmkazang 11 Kamjong District li ngayinkhuida lei. Manipur li medical katamnaobingwui porikha maram National Medical Commission wui ngahānkakā ngaraida lei. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Inguiru L Shimray ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Myanmar shong rot khamaratwui eina Myanmarese yāmkazat 11 Kamjong District li ngayinkhuida lei. Myanmarese 410 thari makānda Manipur li zatda lei. Mibing chi matailāk eina Phaikho eina Huimin Thana khali ngayinkhuida lei kaji Ukhrul Times na pao miya. Myanmar nationals bing chi Ongzaya eina Mongjang Momo khawui eina yāmkharāna. Maram chiwui vang Kamjong District wui Deputy Commissioner Rangbida, Additional SP, Chief Medical Officer kala Chassad Police Station wui OC zangda angaret theikhui khavai Phaikho li vāyangsang haira. Thari makānda ngayinkhuida khaleibingwui maram verification drive sākhavai Kamjong wui DC Rangbida na chizimida athumwui aming, zingkum, kha hikathā ngathingkhui sirda lei, athumwui biometrics la amala namkhui mamanda lei. Indian shong rāzang kahai chi Phaikho khali lāngda makānvāpaimara, verification mazangla Phaikho kha makānshokpaimara da DC china chizimi haira. Ngalei kateiwui eina rākazangbing chi yaruiwui apam community hall, school building, church building hikathāli ngayinkhui ngasak sāra, mi avava shiwui shimli mapam ngasakmara da hānga. Athumli kashinakha ngayinkhui ngasaklaga situation mathāsang khareo Myanmar hanung ngasak haoki kajina da hānga. Medical khangarān mathāda sākhavai medical staff binglila alert sāhaira. Medical assistance la emergency manage sāshap khavai Kamjong block eina Kasom Khullen block wui health facilities li posting kada staff bing ichichāwui otpamli leiphalungra da CMO na chizimi haira. Pao hi Ukhrul Times wui eina samkaphangna. Kuki Zo community wui Churachandpur MBBS katamnaobingli porikha mathā ngasakthuwa da kahāng mamashungmana da Manipur Health Minister Sapam Ranjan na ngahānkā haira. Minister china kahāng state wui angaret yanglaga porikha maram chiwui vang Manipur University na National Medical Commission, NMC wui tui ngaraida lei. Ithumna theipai, MBBS Phase 1 examinations Churachandpur Medical College li mathā ngasakthuwa da achahon thang Kuki Zo medical katamnaobingna protest sāi. Chili ngahānkāda Health Minister na kahāng special examination ngarānmipai, kala Manipur wui medical colleges NMC wui azingli zanghaoda maram chi kathāda sākha phāmeira khala kaji NMC wui advice ngaraida khaleina. Churachandpur medical students bingwui vang NMC li ngazekmida 12 campuses la mayāmi kahaina da Minister china hānga. State wui medical colleges wui pheikar kakhui curriculums khangachei ranu saikora NMC wui guidelines azingli rādaya, kala chiwui vang NMC li ngasan rāshungda lei da Health Minister china hānga. RIMS, JNIMS kala Shichawui medical colleges bingwui second year porikhala December li leida lei. Manipur wui medical colleges Manipur University wui azingli lei. NMC na tarik 13 thang kapi khavungli displaced students bing chi parent college wui eina ka colleges katei eina kala chili makhamayā maleimana kha university na tuida katā colleges la authorities li ngasan kazak ranu da hānghaira. NMC wui chithi MU Medical Sciences wui Dean lila mivāhaira, kala university china colleges eina stakeholders binglila ngasopamda NMC wui suggestion pokahaina chiya. Attendance eina internal assessment la pāhaokada chi relax sāmira ka kathāra khala NMC wui shong eina hāngshing kahai darkar sāya da Health Minister china hānga. Ukhrul District Headquarters Raikantangli khalei Thotharin Worshimli otpam ngatateida hāngda lei. Primary eina Junior High School katamnaobingli chishutmi khavai Assistant Teacher otpamwui vang graduate nao ningchāngda lei. Thotharin Worshim hi CBSE li affiliate kasā worshimna, kala naoda Higher Secondary li upgrade sākida lei. Chithāda sāda kapangkhui kahai candidates kachikathāna post graduate degree leiakha athumli naoda Higher Secondary lecturer otpamli promote sāmipai. Assistant teacher otpamwui vang communication skills mathāphalungra, English mathālāk eina themphalungra. Chishutmei otpam chi kachāngli dalop lupā 10,000 eina 11,000wui lungli qualification la experience athishurda mira. Ningkasangbingna handwritten application eina ngasoda CV, academic documents photocopy office li misangpaira. Application chi December tarik 15wui alungli misangpaira. Worshim chili driver otpamla hāngdalei. Gari thao kasai kahai, asak avat ungkatā, zam makhamang kala shimkhur eina ngasoda school campus li pamngaiki kaji mi ningchāngdalei. Otpam chi kachāngli dalop lupā 6,000 eina 7,000wui alungli ngazekpaira. Office assistant sākhavai computer basic kathei, 10+2 kupkahainaola ningchāngdalei. Chiwui salary interview li ngazekkhuipaira. Worshim campus chili ngachonkhavai shanao helper khani phādalei, dalop ngazekkhuipaira. Hāngda khalei otpambing chili ningkasangbingna thotharin Worshimli phone number 8132824567 maningakha 8731875599 li ngahānvāpaira. Uttarakhand wui Uttarkashi district li semda khalei tunnel kaitāda zimiksho 12 thang kaura kha pankahai mibing aja eina tangda makanshokrang. Tunnel chili construction ot kasānao mi 41 panda khaleina. Silkyara Barkot under construction tunnel kaikatāwui akha akhana minrorda mibing chi meter 200 lāngdawui azingli ngaphumdalei. Aya ngazin eina tangda rescuers bingna meter 46 shikha kotzangkhui kahai pao samphanga. Kalasha chi tarik 12 thang kashokna. Senior government official na hāngda khalei thākha, tunnel khuli panda khalei workers bing chotlāk hailala ning mathingda leifudalei. Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami na kahāng, tunnel rescue operation chi khanaowa pheikarli zatdalei, masāngla kanshok haora da kachihān leidalei. Maram chili mik zangmida hapkakhano kasak samphangda khaleiwui pao Prime Minister Modi nala updates khuishonda leida CM china hānga. Okathuili chuimeikap kaji Bairthong Noney Bridge semkupki jihaira. 141 meters kachui, 111 kilometers kasāng Jiribam Imphal Railway Line Project chi kupsang khavai sakchangda sāda leida project CPRO na hānga. ABB li CPRO D na kahāng, Manipur li rot khamarat leihaoda thong chi katharan kupni khala horzak kahai atam hāngshilāka, kha thakta kupsang khavai kashap hotnadalei. Thong kasem chi 80% kupsang haira, semkup kahai tharan Noney Bridge china mikumowui kathem engineering kakashungwui amahā ngasāra da North East Frontier Railway wui Chief Public Relations Officer Sabyasachi De na hānga. Noney Bridge kala Jiribam Imphal Railway Line Project china Manipur eina ringanaiwui lansinrinlila khamataiya khangachei khuirāmira da De na hāngsanga. Rajasthan Assembly election aja haophok haira. Congress wui eina pangshap ngapaikhui khavai BJP na marlāk eina hotnadalei. Polling athang ngathor pung 7wui eina haophokda ashama ngazin pung 6 eina tangda vāshungra. Constituencies 200wuili seat 199wui mi nganin kapang khavai khanmet mi ngarokki kachina security arrangements chekchinlāk eina sāhaira da Chief Electoral Officer Pravin Gupta na hānga. Sriganganagar wui Karanpur seat wui candidate sitting MLA Gurmeet Singh Khunar mawon sākahaiwui vang constituency chiwui election adjourn sākahaina. Polling chingri eina sākhavai state chili security personnel lakh 1 lāngda chihokahaina da hānga. Nishari kala khutlai tukkakhuili khangachonwui vang Indigo Airlines wui shanao staff akhali Mizoram Police na summon mihaira. Lengpui Airport, Aizawl li Myanmar nao khanina lupā 25.49 crore manwui methamphetamine crystal meth drugs phungzat sā, kala Manipur wui mi akhana khutlai phungzat sāda HD Vanlal Rodi kaho Indigo Airlines wui executive security na check kasāli tukkhui haowa. Mizoram Director General of Police Anil Shukla na Vanlal Rodi li lupā 5,000 eina ngasoda Letter of Appreciation ngaranmihaira. Nishari chi check-in baggage Indigo screening point li Tathraha tarik 3 thang tukkakhuina, kala chi Delhi shong kaoki kachi Myanmar shanao khanina phungzat kasāna. Tathraha tarik 6 thangla check-in baggage li khutlai phungzat kasā Vanlal Rodi na tukkhui leiya. Khutlai chi Churachandpur wui mi akhana license mazangla phungzat kasāna. Vanlal Rodi na ot kashunglāk eina kasāli sokhangai chitheida Mizoram Police na mayākhangaiwui summon khami kasāna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Myanmar eina yamkazang 11 Kamjong District li ngayinkhuida lei. Manipur li medical katamnaobingwui porikha maram National Medical Commission wui ngahānkakā ngaraida lei. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.